Merci Titouan de m'enregistrer. C'est pour mon émission poétique de Radio Sésame. Ça y est, tu es prête? Attends. Je me concentre. Voilà, c'est bien. Un escargot rigolo essayait de faire du vélo sur un... C'est pas grave, continue. Ah bon. Chut, ne fais pas de bruit, on enregistre. Un escargot rigolo essayait de faire du vélo ou du... Pédalo! Ben oui, mais excuse-moi, hein. Mais c'est pas de ma faute, hein. Je l'ai pas fait exprès. Bon, c'est pas grave. On recommence? Oui, vas-y, je suis prêt. Je peux rester? Je ne ferai pas de bruit, c'est promis. Un escargot rigolo. C'est pas moi, hein. C'est promis, hein. C'est pas moi. Décidément. Et dites, vous savez comment on fait passer le OK parce que je n'y arrive pas. Va voir Baya. Elle m'a fait boire de l'eau à l'envers la dernière fois. Ah oui? Ça a bien marché. Ah ben merci, j'y vais. Bon, maintenant, on va peut-être pouvoir recommencer. Oui, quand tu veux. Je suis prêt. Mais... Qu'est-ce que c'est? Bah, c'est mon ventre. C'est mon ventre qui... Tu as faim, Nac? Oh, décidément, ma pauvre griotte, on n'est pas sorti de l'auberge. Peut-être, hein. Pardon. Heureusement que Titouan n'enregistrait pas. Ah bah oui, je l'ai pas fait exprès, hein, je vous le promets, hein. C'est pas grave, ne t'inquiète pas. C'est normal, ça arrive à tout le monde. Ouais, bon. Ben, Enfin. je vais peut-être vous laisser continuer tout seul, hein. D'accord. Je vous laisse. À plus tard. Bon, on peut y aller, Titouan? Oui, à toi l'artiste. Un escargot rigolo essayait de faire du vélo sur... Oh, ce Nac. Décidément, il est très fort, hein. Oh oui, il réussit à faire du bruit même quand il n'est pas là.